Assalamualaikum dunsanak ambo. Di video kali ini ambo akan mangaja dunsanak untuk malihat kagiatan mananam padi di sawah. Nan kini biaso karajo sampai asa, nah, khusus di bulan puaso ko karajo hanyo sampai wakatu zuhur, tapi mulai karajonyo memang labiah pagi. Nan ambo sadang karajoan kini, yaitu marapian untuak pangabek baniah. Jadi, ini bisa dibuat dari batang pisang atau dari payuang-payuang, batang payuang-payuang namonyo di kampuang ambo. Itu banyak tumbuah di tapi batang aia. Mungkin dek bantuaknyo takah payuang kali yo, jadi sabuik urang siko payuang-payuang namonyo. Kalau di daerah dunsanak, apo namo payuang-payuang ko? Mungkin ado namo lain ndak? Silahkan tulis di komentar yo. Nah, untuk mambuek ko sabananyo mudah sajo. Jadi, ditokok-tokok sajo sampai picak, sudah tu saik-saik, baru dijamua sampai kariang takah ko. Jadi baru bisa dipagunoan. Jadi manggunoan pangabek dari batang pisang ko atau dari payuang-payuang ko labiah rancak daripado manggunoan teyen yang tidak mudah tarurai sacaro alami. Jadi aman bagi sawah awak tu. Ko yang sudah ambo rapian. Nah, kini ambo bao dulu ka sawah lu yo, untuak urang karajo. Oke, sanak, marilah kito caliak kagiatan urang mananam padi sawah.